Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩwatinda mũsyaĩĩsya mwendwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ũla nĩ mũthenyanĩ wa wakana wa matukũ 4 ma mwei wa 7, ndiũkethya na ũtanu na kũthokya nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Na ĩndĩ aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Nzama ya maminista kũkathĩĩa ũthũkũmi wa maovisa ma volisi ĩvindanĩ ya maandamano kũu Mũsumbĩ William Ruto aimakathĩĩa maminista kwa maendeeo mĩvĩanĩ yoo. Mbũlĩli ila syĩlikanĩte na amũika maandamanonĩ kũya Emali nĩsyavithũkĩa na kũya malĩ ya lato mũnene ndukanĩ ya mũteti wa kyama kya UDA James Mbaluka. Nĩ kwa kũsĩwa Kisanga matu kavindanĩ kala ene nthĩ na volisi mamanya kana andũ ala meũkĩte kũatĩanĩa sokonĩ ũũ maina umo wa kĩsio kĩĩ. Na atetheesya ma matakĩtalĩ kauntinĩ ya Masakũ kũtĩsya kũkomea wĩa kumana na mawĩthyũlũlũko mathũku na kũema kwambatw'a ndeve. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwĩsĩla mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, kana ũtũandĩkĩe ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla 23915 kũkonia maũvoo maitũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Na ĩndĩ twĩambĩĩa na livoti ĩendee kwĩthĩwa ĩyũmbanw'a, twĩthĩwa tũũnengelelya yo ndatĩkanĩ mbũthũ syũkĩte, na nĩ ĩla ĩkonetye nzama ya maminista nĩyakathĩe ũthũkũmi wa maovisa ma volisi nthĩnĩ wa kũvosya maandamano ala mũika na ene nthĩ methĩĩtwe maitwaĩsya kwa syumwa ilĩ oyu nthĩnĩ wa kĩkalo kya maminista. Kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, President William Ruto nĩwamaĩkĩĩthĩsya kana ũthũkũmi woo nĩ mũsũvĩku na mĩvango ĩla matwaĩsye ya kĩmaendeeo mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o o mĩtũkĩ nĩ kwĩsa kwĩtĩkĩla methonĩ, kana kwĩtĩkĩlĩka methonĩ ma mwene nthĩ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti twĩthĩwa tũũnengelelya yo ndatĩkanĩ mbũthũ syũkĩte, twanengelelw'a yo nĩ mũndũ ĩ Benjamin Mwaka. Kwa oyu, mbĩtĩkĩlye tũkunĩkĩle maũvoo makonetye maandamano kuma kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ nĩ maũvoo makonetye ene nthĩ kuma kauntinĩ ya Masakũ, na mũno mũno ala viasala syoo inananganiw'e maandamanonĩ mavĩtũku nĩmenda silikalĩ ĩendee na kwĩkasa mũno na kũmaseseea ĩvindanĩ ya maandamano. Atandĩthya aa ĩngĩ nĩmakũlya amũika aa mathũkũme na kana methukĩĩw'e nĩ kana maandamano mathele na atandĩthya kwĩthĩwa na ũtheu wa kũtwaĩsya viasala syoo mate na wia wa kũng'ewa vala maendee na kũtalana wasyo ĩtina wa nduka syoo kũtũlwa vala. Nake komanda wa volisi kauntinĩ ya Masakũ, Patrick Lobolia, nĩwaumbũla kana mayĩtĩkĩla nzangili ilikĩlĩle maandamano ma mũuo na kũng'ea malĩ ya ene nthĩ. Nĩ livoti yake Daniel Mwongela. Amũika, na mũno mũno ma Gen Z, maendee na ũthengelela nĩmekũtwaĩsya maandamano isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. Atandĩthya kauntinĩ ya Masakũ, na mũno mũsyĩnĩ wa Masakũ na mũsyĩnĩ wa Mũlolongo, nĩmaendee na ũtalani wasyo ĩtina wa aingĩ moo kwĩthĩwa manaoyĩiwe malĩ yoo na viasala syoo kwanangwa. Felista Mweni, ũla nĩ mũtandĩthya Mũlolongo, ndaelesye kana nũnaaisye malĩ ya lato wa milioni 3.5 ĩtina wa imama ilĩ inavulanĩte na ene nthĩ ala manaandamanaa kũvithũkĩa viasala wake. Niliibiwa vitu kaa za 3.5 M. Walivunja milango wakaingia ndani na walikuwa wengi, more than 500. So, na vitu zingine walibeba nyingi sana, viti, kila kitu walienda nayo. Nake Chris Bitok, ũla nĩ mũtandĩthya sokonĩ wa Mũlolongo, elesye kana onake nũendee na ũtalany'a wasyo ĩtina wa nyũmba syake kũvithũkĩwa na kũkwatw'a mwaki nĩ ene nthĩ. Sasa manyumba imeharibiwa, naona ploti imebomolewa, naona za wengine majirani yangu wamebomolewa. Matenants wangu wameibiwa kila kitu, zaidi ya pesa, nini, pombe ya gharama ya juu. Ndio tunaendelea kuhesabu magharama. Hatujapata figure yenyewe ya pombe na zile vitu zimepotea. Yu ene nthĩ aa maendee na ũkũlya silikalĩ ĩendee na ũmasesee ĩvindanĩ ĩla maandamano aa maũtwaĩw'a, maikũlya vethĩwe na wĩw'ano nĩ kenda maũndũ ma mũuo kũmamaanw'a na maũndũ ma ũtandĩthya kũtwaĩw'a ta tene. Kwa hivyo ndio ningeomba serikali iweze kukaa chini na judiciary. Naona ni kama maaskari wanaogopa upande wa judiciary. Tukienda kuwaambia, wanasema wanaogopa kucock bunduki, wapige, waende waulizwe maswali. Sasa tunashindwa ni nani watatuchunga. Sasa tungeomba serikali waelewane ndio tukaweze kuwa na amani. Ũũ ũũka ĩvinda ĩla nake komanda wa maovisaa ma volisi Patrick Lobolia waelesya kana mayĩsa ũleelya kakanda na nĩmekwĩtha maimosea matambya ma kĩ-mĩao ene nthĩ ala mekũvalaany'a maandamano ma mũuo ala meũtwaĩw'a nĩ amũika na makatũmĩa ĩvuso yu kũya atandĩthya malĩ yoo. A peaceful demonstration, the so-called picketing, is not peaceful or becomes non-peaceful when stones are thrown, when people are looting other people's property, and when people have started blocking the roads. These roads are used by everybody. They should be clear, and our main role is to make sure that these roads are clear so that other activities go on. Now, because it's done by learned people, we want you to follow the law. We want them to make sure that at 6:30 they stop everything and let them go home. We know it's a mixture of young guys, ladies, and gentlemen. When it reaches that time, please make sure you disperse and go home. Past that time, you will be breaching. So, what you do after that, please, after 6:30, everybody to go home. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mũlongo, kauntinĩ ya Masakũ. Twĩ nthĩnĩ wa maũvoo makonetye mĩatĩanĩo, mbũlĩli ila syĩlikanĩte na amũika ala matwaĩsye maandamano mũsyĩnĩ wa Emali, kauntinĩ ya Makueni, kwakyanĩ kwa Wakana ũũ wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nivithũkĩie na kũya malĩ ya lato mũnene ndukanĩ ĩmwe ya jumla ya supermarket, moya syĩndũ ta mauta, mĩtu, electronics, maiko na ũkĩ katĩ wa ingĩ ya mũthenya kana mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na ĩndĩ nĩ ya mũke mũnyanyae wa vakuvĩ wa President William Ruto, na ũla nĩ James Kimanthi Mbaluka, mbee wa kũlika ũtelinĩ wake wa kifahari na kũya lĩu w'onthe ũtelinĩ ũsu na kũtia mavalany'a ila itakwĩka ũtelinĩ na supermarketinĩ ĩsu. Kĩĩ kĩũka kavindanĩ kala maovisaa ma volisi sub-kauntinĩ ya Nzaũĩ, kauntinĩ ya Makueni, matindĩa mathĩnanĩtye na mbũlĩli isu ila kwa kavinda ivingie lelũ mũnene wa kuma Mombasa kũthi mũsyĩnĩ wa Ilovi na kwambĩĩa kwĩtya mbesa kuma kũla kwĩ mateleva ala mendaa kũvĩta lelũnĩ ũsu mate avithũkĩe kana ngalĩ syoo kũvithũkĩwa. Ĩtambya ya maovisaa ma volisi kũvingũa lelũ ũsu yasyaa matunda masanĩ ma ya mawĩoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ĩtina wa maovisaa aa kũlasimĩka kũtũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi kũmbũũkya mbũlĩli isu. O na ũu wĩ o vo, mwene kĩvĩla kana mwelevany'o mũno wa mavia nĩwavikĩĩa kwĩthĩwa ũikũsĩwa kĩsionĩ kĩu katĩ wa maovisaa ma volisi vamwe na ing'ei isu. Tũisonga na mbee, tũikunĩkĩla maũvoo makonetye maandamano kuma kũya ngalĩkonĩ ya Matu, kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ nĩ maũvoo makonetye mĩatĩanĩo ĩla yĩ ĩnambĩĩa sokonĩ wa Matu ũla wĩ ngalĩkonĩ ya Masakũ. Maovisaa ma volisi nĩmavikĩĩa kwĩthĩwa mayumbũka na kana andũ aa ala methĩĩtwe maivangĩthya mĩatĩanĩo ĩĩ ti andũ maumĩte umo wa Matu kana kĩsionĩ kĩĩ. Atandĩthya na ene nthĩ sokonĩ ũyũ kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩmalasimĩka kwĩthĩwa na ngusanĩsyo katĩ woo vamwe na ene nthĩ aa ala maumĩte nza wa soko ũũ, na vala mavikĩĩa kwĩthĩwa mailasimĩka kũmavetanga maikatwaĩsye mĩatĩanĩo. Livoti yake Ben Mũsaũ. Ene nthĩ sokonĩ wa Matuu nĩmakwatĩanĩa na maovisaa ma volisi kũvalaany'a mĩatĩanĩo ĩla yĩnambĩĩa masaanĩ ma kĩoko, maiweta mayĩsa kwĩtĩkĩla mĩatĩanĩo yĩna wanangĩko, nĩkwĩtha maandamano aya ta malikĩlĩtwe nĩ mbũlĩli ila syĩthĩĩtwe na mũvango wa kũng'ea na kwananga malĩ ya mwene nthĩ. Mũyakũnie kula mwatũnenga ũtonyi. Mũndũ ũla ũkwenda kwananga soko yitũ ya Matuu kuma ũmũnthĩ nĩtwalea. Aitwatwata. Maandamano ma syana manaĩ maseo, lakini matw'ĩkie ũng'ei. Matw'ĩkie kyaũ? Na tũyĩtĩkĩla andũ ma Matuu matw'ĩke maithũkũma nũndũ wa ing'ei. Ile kura ambayo ilikasirisha watu haikupigwa na mtu wa Matuu, si ndio? Ilipigiwa Nairobi, na kama kuna shida wapeleke shida wapi? Na waache kusumbua watu wangu. Na ithyĩ nĩtũnoete nũndũ wa maandamano. Nũndũ ithyĩ tũkĩsiĩte wa andũ ala mate maitũ makoka ũtũve na syĩndũ ila tũmanthĩte. Na nĩtwĩw'ĩte thĩna mwingĩ mũno vyũ. Nũndũ ithyĩ tũyũthũkũma, wa kelĩ tũyaathũkũma. Tũnenũkie tũte na mũtu. Na syana isienda ũthi sukulu. Matuu tũikwenda maandamano, Matuu kwĩ State House. Mathi Ilovi. Kwĩanana na MCA wa Matuu nĩ kana andũ ala methĩĩtwe maivangĩthya na kũothothea maandamano aya mai na umo wa kĩsio kĩĩ, na ve na vata wa ũkunĩkĩli kũtwaĩw'a na mayosewa matambya ma kĩmĩao. Yule anaenda kutoa watu nje, tunajua, kuwaleta Matuu, tunamjua, aambiwe tumemjua na tutapeleka yeye kotini. Ndio. Tutakamata yeye, ataenda kotini. Sawa? Kila kingine, hao wangwana ambao wanatolewa huko, hao wezi, wakikuja, mkamate, mfunge kwa kamba na muniite. Tupeleke polisi. Wafungwe, tupeleke polisi. Sawa? Msipige, awekwe kamba. Sawa? Tuyenda mchezo tu. Ithyĩ tũnoete andũ ma Matuu. Nĩkwĩthĩwa ithyĩ syana sitũ ila twĩkalaa nasyo vaa, ona ĩla kweethĩiwe maandamano, tũyonaa mena tavia ila me nasyo. Kĩtumi nũndũ twetewa andũ mekĩte marasta, ona tũiũmanya andũ asu naaũ, na makeĩa ũthi mayũyĩa andũ, nĩmekũyĩa ngalĩ, ũkethĩa ona mũndũ avika vala maĩ, etha nĩwĩthĩawa na pressure, nthakame nĩyambata. Kwoou ithyĩ tũikwenda kĩndũ kĩtawa kyaũ? Maandamano. Na andũ ala meenda, mũndũ ũla ũkwĩw'a ayenda maandamano, naende State House, kũla kwĩ president, kana kũla kwĩ andũ ala mambatĩtye syĩndũ ila meũkũlya, makakũlya meandamanĩa kĩ. Atandĩthya sokonĩ ũyũ meweta ta maendee na ũtala wasyo kwa kwĩtha maandamano aya mavalaanĩtye viasala syoo. Manakie vava tũsembethele matũmaki mangĩte mavia, tũketa ũthũkũma, syana nĩsiũvingũa sukulu, sithi sukulu na kyaũ? Ithyĩ nĩtũnoete, twĩ na thĩna mwingĩ, twĩkoma na nzaa, twĩkwenda masavu ma kolokolo wa nini wa maandamano. Twĩka syĩndũ sya ngomba. Twĩka syĩndũ sya ngomba, nĩtwosete maloni ma syana syĩ sukulu. Na sukulu mainesa ũtwĩa siikũthi. Sukulu nĩsiendiwe. Na tũinengana mbesa syonthe na twĩ vaa tũithĩnĩa vaa. Twĩkoma na nzaa kana twĩka ata? Silikalĩ no ĩtũũngamĩa ũnene ũyũ. Nĩkana ũkethĩa kũina maandamano Matuu. Twĩkita ũkw'a nĩ nzaa na andũ asu mena maandamano. Ithyĩ namba nene nĩyatiiwe na mũũme. Ona angĩ a mũũme nĩ meovo, mavwata makwie. Na nithyĩ twĩthakamaa, na tũkethũkũmĩa, ithyĩ tũkamanthĩa syana. Mũthenya ũsu nĩtũneewie tei na asyai aingĩ nĩmaneewie ũu, nĩmaneewie thĩna mwingĩ mũno nũndũ wa syana isyokete sukulu na siendee na andamano. Ngalĩ sya sukulu nikwete ũvenwa. That's kana kala kanengiwe silingi 100, kathi kasyoke sukulu nayo ĩ. Kana ku kanavenawa 100 yu ĩ, kathi va, kathi va na ngalĩ iũngamu. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee nake, mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Manyata na ũla nĩ Gitonga Mũkũnji yu eweta kana mĩatĩanĩo ya kũleana na umya wa koti ĩla ĩtongoew'e nĩ amũika nĩ wonany'a wa kana ĩvinda nĩ ĩvĩtũku ya kũvĩndũa ũteti wa nthĩ ya Kenya kwĩsĩla kwĩthukĩĩsya mwene nthĩ. Aineenea sukulunĩ wa Lions ũla wĩ kauntinĩ ya Embu kũatĩanĩa na kwĩka nesa kwa mũmanyĩw'a ũmwe mathaũnĩ ma chess nthĩ ya Africa ya ĩtheo, Mũkũnji nũwetie kana ĩvinda nĩ ĩthelu yĩla ayũmbe manatũaa mayumĩsya ene nthĩ wendi woo, na yu nĩ ĩvinda ya mwene nthĩ kũkonw'a mbee wa kwĩka ũtwi ona ũmwe. I want us to welcome our school principal. Sorry, we are going to rush. On matters finance bill, on matters budget, the people are supreme. It is not the leaders that are supreme. The people are supreme. And the people of this nation are the ones that we are supposed to actually consult first before we do anything. That is how we are going to change this nation. And I am happy that this conversation that has been brought by the Gen Z generation is actually live and is going to continue. I want to say, let us not victimize anybody on what has transpired. And I want to urge my government to ensure it actually sees this as a golden opportunity to walk with the generation and the population while they are doing development. Mimi nikikuja hapa nijenge ghorofa kubwa sana, alafu nyinyi mnaangalia mkiwa huku mbali, hata mtakuwa mnajiuliza hiyo ghorofa ni ya nini. Lakini nikiwakuja niwahusishe nyinyi kufanya maendeleo, it will be more appreciated, and that is how I would like us to continue moving forward. Let us engage the people when we are doing development so that they can work with us and they can be happy and appreciate what we are doing. The moment you are given a chance by the people, there is always two feelings. You can feel you have become a big person, or you can actually be closer to the people more. Mimi nimejua ili upande ngazi ya uongozi, lazima unyenyekee zaidi. And because people have given you a chance, you have not become a genius. Actually, they elected you with either your stupidity or your brilliance. And because they elected you, they are actually more brilliant than you because they saw something in you. If you are told to elect yourself, you could not have elected yourself. Na ĩndĩ kwa oyu, mbĩtĩkĩlye tũsyokethesye ĩla livoti twambĩĩe nayo, na ĩndĩ yĩkonetye nzama ya maminista nĩyakathĩĩa ũthũkũmi wa maovisa ma volisi nthĩnĩ wa kũvovya maandamano ma ala ma mũika. Na ene nthĩ methĩĩtwe maitwaĩsya kwa syumwa ilĩ oyu nthĩnĩ wa kĩkalo kya maminista. Kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, President William Ruto nĩwamaĩkĩĩthĩsya kana ũthũkũmi woo nĩ mũsũvĩku na mĩvango ĩla matwaĩsye ya kĩmaendeeo mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o o mĩtũkĩ nĩkwĩsa kwĩtĩkĩlĩka methonĩ ma ene nthĩ. Ũneeni ũũ ũyũka ĩvindanĩ yĩĩ mũsukumo ũendee na kwongeleka kwa President William Ruto avute kuma wĩanĩ amwe ma maminista make na ala ũthũkũmi woo ũtekwoneka ũendeeye nesa methonĩ ma mwene nthĩ. Benjamin Mwaka kuma mũsyĩnĩ wa Ilovi ena livoti ĩsu kwa ũliku. Makũlyo kũkũny'a ũthũkũmi wa President William Ruto na silikalĩ yake nĩmaendee kwongeleka kĩla mũthenya kumanwa na mũsukumo wa silikalĩ yĩole ngalama ya mĩkalĩle na mamilioni ma budget ala methĩĩtwe mayĩaĩwa mĩvĩa vamwe na maovisi silikalĩ nene. President William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩwongamĩa kĩkalo kya mbee kya maminista kuma ĩla muutĩa wa maandamano ma mũika wa Gen Z wambĩĩie. Kĩkalonĩ kĩĩ, maminista vamwe na mũsumbĩ nĩmakathĩĩe ũthũkũmi wa maovisaa ma volisi nthĩnĩ wa kũtwekya vinya wa maandamano aa, na maweta kana maovisaa ma volisi ala manatũmĩie vinya mwingĩ ũthũkũminĩ woo, kĩla ũmwe ekua mavĩtyo a make kĩ-mĩao. President William Ruto ĩngĩ nĩwakathĩĩe ũthũkũmi wa maminista make, aiweta matunda ma wĩa ũla methĩĩtwe maitwaĩĩsya mĩvĩanĩ yoo o mĩtũkĩ nĩmeonekana kũla kwĩ ene nthĩ. Ũneeni ũla nĩ ũvathũkanu vyũ na mamilioni ma ene nthĩ, ũneenany'a ũla ũnaĩ kĩtina kĩnene kya maandamano ma Gen Z. Mũika ũimwenda President avute wĩa maminista aingĩ ala makomete wĩanĩ, atongoi kĩvathũkany'o ta mũyumbe wa Kilome Engineer Thunder Zambia. Enda nzama ya maminista ĩvunzw'e na President ainyuva maminista eũ ala matonya ũmũtetheesya kũthũkũma. Ĩvindanĩ yĩĩ, mĩvango ĩmwe ya ũthũkũmi ya silikalĩ yĩendee na kũvalũka. Mũsumbĩ nĩwaĩlĩte kwosa ĩtambya yĩ mĩtũkĩ, nũndũ yu protest ila inaendee yu nilikile syongelwa ngũĩ, nĩkwĩthĩa nĩvalikile andũ wesa ĩthĩa yu, it's like looting and all that. Gen Z, nĩndonya kwasya nĩmũnandeliveie your message. Now it is upon the president of this country, number one, akwate good advice kuma all the leaders, na nyie ngakwatĩwa nĩ mwĩa ambe kũ dissolve the cabinet, nĩ kana amanthe andũ matonya kũsukuma nthĩ ĩno moving forward, na also ĩ reflect the face of Kenya in consultation with other leaders. Mbunge ya Senate na ĩla kwa mũthenya wa kelĩ yaendeea kũneenanĩsya ĩũlũ wa maũndũ ala maendee oyu vaa Kenya, nĩyalũmĩlĩĩlya kwonza kwa ũsumbĩ wa oyu kumanĩtwe na ũthũkũmi mũthũku wa mĩvĩa ĩmwe ya silikalĩ. Seneta mwoloote nĩ kyama kya ODM, Beth Syengo, ayenda mbee wa maminista ana onthe mavutwe wĩa. He has missed the mark in getting wrong people in good positions those who should serve this country. Mr. Speaker, my first proposal is to request the President, in all due respect, to sack incompetent CSs. When I hear of a position like Prime Cabinet Minister, unconstitutional, I would declare that he is a ghost worker, drawing salary from Kenyan taxes, should not be funded by public funds. Ĩndĩ ona ũu wĩ vo, nzama ĩĩ ya maminista nĩyavĩtũkĩthya mũvĩa wa kĩnandũ ũkalĩle kũseũvya budget imbya ĩna moalyũku maingĩ kĩwany'o ilovia, no kana kũĩkĩĩthya mĩvango ya silikalĩ yĩinakwama kumana na kwĩkwetheka kwa mũtalatala wa kĩnandũ kyumwanĩ kĩvĩtu, no kwĩo vala maovisaa ma silikalĩ mevo ayumbe na maseneta nalasimĩkie kũtangaasa sanzũ kũleana na wendekethyo wa nzama ya SRC wa mĩsaala imbya mĩnou, mwolooto ũla President William Ruto we mwene umisye mwamũlo wĩkwetheka. Ve andũ meenda ũkũnanĩthya leaders na ene nthĩ. For instance, ona ayumbe, tiasi ithi tiye ndĩtũ reject even the increment. Nĩkwĩthĩa you cannot talk of wongela mũyumbe 14,000, i-tax weekyũke 6,000, lakini wĩ magnify kĩndũ ĩsa ĩthĩa nĩ ta ũkwona ayumbe nĩ ta maongelilwe mbesa. Yu nĩku no kũendeea pia na kũkũnĩthania leaders na ene nthĩ. Kwoou in short, ithyĩ tũnaisye twambĩĩe nakwa, we don't need any increment and we reject the increment. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ĩĩ ya Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu yake Benjamin Mwaka kuma kauntinĩ ya Ilovi yĩthĩwe ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethya twĩthĩwa na maũvoo angĩ kauta ndũkathi vaasa. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩkyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani mainomani. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwitweta, o vamwe na kũĩva maelo. Kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea. Ethĩwa nĩwetae vaita, ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩana. Ngamovĩa by that time twovaa one ng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. O na ũtambĩte kũsyawa, Ngai nĩwakwĩsĩ na akamanya ũnĩ waku, na nĩkyo kĩtumi kwĩthĩawa na inengo. Nenda kũkethya na ndiũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo wa katano wa ũmũnthĩ. Ũkaũlũkĩia kavwau. Ũũ nĩ mũio mũndũ wĩyaĩkasya we mwene. Vayĩthĩawa kya mbaĩkye kana kua tũthi na kwaũa mũio ũũ ti kĩndũ kĩ laisi. Ũyĩsa kumĩla, ũvĩngĩsana naw'o na kũkima makuthu, nginya ũkekũlya, ko neekwatanisye na ĩkombe ĩndĩ. Nũndũ onake mzee by the way ndendaa ngewa ii sya sola. Saa ingĩ nooka akethĩa badala ya kũsoma, no tũtuni ngũsola. Lakini nĩw'aa o kĩndũ kĩnisukuma tondũ nĩnendete, nyie ta mũndũ nĩnendete ũthi wathinĩ mũno. Nĩnendete na kĩveti kyakwa nĩkĩnĩalaoya. Ũseo nĩ kana ĩkomba yaneneva ĩtw'ĩkaa kĩmbalũtya, kĩndũ kyanake vyũ. Kĩnengo kĩũkinyithasya kũndũ kũtonya kũvikwa nĩ andũ ma ũtala, o vamwe na kũkwalanĩlya mesa na anene. Mwalimu wa maths, hapa ni wapi? Ĩla nũkie mũtongoi, mũtongoi. No tũindo ngũtanyukanga kwa raha zangu. Kamwĩlĩ gaka kanini vitu ĩ, nĩko kena akili ĩno ya syĩndũ syonthe tũkwona vaa. Nekalaa nzĩu, mwalimũ endee nĩw'o namũeka ngwambĩa ũmũsola. Embosa, emboa. Inengo syonthe itũaa vaa. Kĩnengo nĩkĩeteae mũndũ nguma na kũkwambatĩa kĩmĩkalĩle. Komana na Salshabeti Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, tũtetheanĩsye kumĩlya na kũtambũa inengo kĩvathũkany'o. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũvanga ũĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma ũĩmĩ. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ? Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya ĩsu wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Ona ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. We nĩwĩsĩ kana kanisa wa mbee vyũ nthĩ ĩno yitũ wa AIC ũkwatĩkanaa Ũkambanĩ? Kaundinĩ ya Kitui, kĩsionĩ kya Ikutha, lelũnĩ wa kuma Kitui kũthi Kibwezi, nũkwĩthĩa kanisa wa AIC Ikutha. Kanisa ũũ waakiwe mwaka wa 1891 nĩ missionary wetawa Portman, atetheew'e kũkua syĩndũ sya mwako nĩ ombi ma mbisũ ala maumaa Kibwezi kũka Kitui ta kĩlomita 80. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Mũyumbe kuma, kana ayumbe kuma kauntinĩ ya Embu nĩmekũtũlwa mũtĩ nĩ ma MCA ma kaunti ya Embu kwa kũmakonany'a na kũete ing'endilĩ ila sinaetie ithokoo ĩvindanĩ ya maandamano kauntinĩ ya Embu. Ma MCA mekonanaw'a nĩ ayumbe na kũete ing'endilĩ ila sinavĩvisye maovisi ma kaunti ya Embu. Na ĩndĩ ma MCA kana MCA wa wodi ya Makima na ũla nĩ Philip Nzangi nĩwamũtavya mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mbeere South na ũla nĩ Nabert Muriuki ethĩwe na ũtũĩka mwĩanu ĩvindanĩ ĩla ũkwĩthĩwa aineena na ene nthĩ ndakaete ithokoo. Na ĩndĩ livoti yake Ben Musau. Amemba aya kuma mbungenĩ ya kaunti ya Embu nĩmamũnenga mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mbeere ya Ĩtheo, Engineer Nabert Muriuki, ĩlungu ya mĩthenya 7 kwĩtya ũekeo kwa kĩla meweta ta kũmakonia na kwĩtha manaĩvĩte mbũlĩli kũandamana. Ĩtina wa mũyumbe ũyũ kũkũna kula ya kũvĩtũkĩthya mũtalatala wa kĩnandũ ũla ũnaĩ mbee wa mbunge mĩthenya mĩvũthũ mĩthelu. Mheshimiwa witũ wa Mbeere South, MP, ũla ũnaendie mbunge ena nafasi ya kĩla kĩkĩtwe nĩ executive kyavika mbunge ethukĩĩsye mwene nthĩ nĩ kenda akeke kwenda kwa mwene nthĩ, tondũ nĩw'o wĩa wa mũndũ ũla ũnyuvĩtwe na andũ. Lakini we athi ku aieka maũndũ angĩ, aemanwa na andũ ala mamũnyuvĩte na mamũtwaĩte mbunge, akakwilĩĩla MCAs angĩ, anga Mheshimiwa Masters nĩwe ũnamanthĩte andũ ma Kĩambeere mathi makanange ovisi wake, makanange kyaũ. Mheshimiwa mwenyewe, Engineer Muriuki, anaeneza habari zisizo za uongo. Because Engineer Muriuki is all over sending people to the honorable members who comes from the Mbeere South. Mimi mwenyewe kama kiongozi wa Kiambere Ward, the MCA Kiambere Ward, amenitumania watu watano wakuje waniambia kwamba, "Mheshimiwa, nenda mumkanye aache kumobilize watu kukuja kuchoma boma langu. Sijui nenda muambie mheshimiwa aache kumobilize watu waende kwa mgomo." Mimi mwenyewe sijui viongozi wa Gen Z. Mimi mwenyewe sijui ni wapi ninaweza anza kuongea na the Gen Z community ndio tuweze kupanga maneno ya maandamano. But now, due to those fears, he is all over spreading rumors and hatred against other community leaders. O ĩngĩ nĩmamwenda mũyumbe ũyũ kwĩtya kĩkalo na atongoi kuma kĩlio mbungenĩ kya Mbeere ya Ĩtheo ta nzĩa ĩmwe ya kũola ĩvyũvĩ ya kĩũteti na kũtwaĩĩsya ũneenany'a wa kũthi na mbee. Mheshimiwa Muriuki, kwa ndaĩa, sisyo nzĩa na ũtwĩte atongoi ala angĩ twĩ Mbeere South. Tũke twĩkale nthĩ naku, o na tũũtetheesye kũũtavya andũ measya ata, tondũ wĩoneka network yaku nĩ ndilĩku. Katĩkatĩ waku na andũ ala maũtwaie mbunge, yoneka network yaku ndũũkwatya. Na ti tũũkwatya nesa. Ĩkyo wona yu wambĩĩie kũtapatapa. Ũnasya Mheshimiwa Masters ekie anga, Mheshimiwa Tadpo ekie. Kwa ndaĩa, ĩtĩkĩla wĩthukĩĩsye mwene nthĩ, na ũyĩka kwenda kwa mwene nthĩ. This country require a serious and a true conversation from the elders to member of county assembly to member of parliament to even president, 'cause this country belongs to all of us and we must take care of this country. MCA wa wodi ya Makima nĩwamwenda mũyumbe ũyũ kwonany'a ũtongoi kwa kũkonia ene ianda onthe na kwĩthukĩĩsya ũneeni wa amũika ma Gen Z maithingĩlĩĩla kwosewa matambya kwa mbũlĩli ila syĩthĩĩtwe iilikĩlĩĩla maandamano aya. Anake maitũ, syana sitũ, anake maitũ na eĩtu maitũ ma Gen Z mena message ĩla meũtũnenga, na mayĩũnenga President Ruto e weka, menenga ũtongoi w'onthe wa Kenya, atĩ kana nĩ ĩvinda yĩanĩie kana mwene nthĩ nĩ lazima ethukĩĩw'e. Nĩ lazima tũithũkũma tũthũkũme na mwene nthĩ, na tũyĩthukĩĩsya ũndũ mwene nthĩ ũkwenda, nũndũ ũkwenda kwamba, tondũ ĩsu nĩ haki yake. Lakini nĩwĩsĩ atongoi aingĩ mayendaa kwĩthukĩĩsya mwene nthĩ. Mo mendaa kwĩka kwenda kwoo. Anake maitũ na eĩtu maitũ nĩnamonie TV-nĩ na kũla kũngĩ maendeesye maandamano moo ma mũuo. Lakini mĩkola yauma kũla yaumie yooka, na nĩ ũndũ mũthũku mũno, na silikalĩ nĩyaĩle kwosea hatua mũndũ w'onthe ũla wavĩvisye ovisi wa gavana waitũ, kana malĩ ĩngĩ ya silikalĩ, ngalĩ sya andũ, ngalĩ sya silikalĩ, ovisi ũngĩ wa silikalĩ, o na ovisi wa kyama. Nĩ makosa nũndũ andũ ala maandamanaa ũsu tiw'o waĩ wĩto woo. Ve message ĩla manengae atongoi. Na mũtongoi ũla mũĩ nĩweewie message na nĩwoonie na nĩ kĩla andũ make mekwenda. Lakini asu angĩ onthe nĩasya nĩ makosa na maeke kwanangĩa syana sitũ na anake maitũ, ainae maitũ, maandamano moo yĩla mekwenda kũtavya silikalĩ mathĩna moo na kĩla kĩũmanyamasya. Tunaomba ya kwamba wale wameingilia maneno ya Gen Z, kwa sababu tunaona kwamba hicho kikundi cha Gen Z maandamano yao yalikuwa ya amani. Lakini kwa muda wa siku mbili ama tatu, tuliona ya kwamba imeanza kuingiliwa na, tuseme siasa, imeingililiwa na hawa wakora wachache. Wacha serikali ikuwe na njia ya kukamata wale wakora na kuwapeleka kotini, ndio wafuate ile mkono wa serikali na mkono wa sheria. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nayo ngwatanĩo ya atetheesya ma matakĩtalĩ kana Kenya National Union of Nurses kauntinĩ ya Masakũ nĩyatĩsya kana kwa kĩlungu kya mĩthenya 21 yũkĩte nĩmethĩwa maitwaĩsya mũkomo kwa kũũngamya vyũ maũndũ ma ũiiti kwoo ethĩwa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩthĩnĩkĩaa mathĩna ala maendee na ũmalikĩlĩĩla kwĩvo kũema kwambatw'a ndeve na kũthũkũma mawĩthyũlũlũkonĩ mate maĩlu na kwĩtha vate na athũkũmi eanu mũvĩanĩ ũsu wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ. Maũvoo asu maumbũlwa nĩ mũandĩki wa ngwatanĩo ya manasi kuma kauntinĩ ya Masakũ, na ũla nĩ Michael Saka, ũla waelesya kwa kana ona ĩtina wa kwĩthĩwa mavikĩtye kĩĩo kyoo maovisinĩ me kĩvathũkany'o ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ methĩĩtwe mate kwĩthukĩĩw'a na kũsesengwa na ndeto sya ũvũngũ. Lina Mũsangi etũelesya maũvoo asu mbeange. Mapambano, mapambano. Ngwatanĩo ĩĩ ya manasi kauntinĩ ĩĩ ya Masakũ kwĩsĩla mwene kĩvĩla woo Mike Saka nĩyaumbũla metwaĩĩsya mũkomo ĩtina wa mĩthenya 21, ethĩwa mathĩna moo mayĩthwa me mathĩnĩkĩe. Kwĩvo kwĩthĩwa masivitalĩ kauntinĩ ĩĩ mate na mĩio ĩla yaĩlĩte ya kũtũmĩka nĩ matakĩtalĩ na manasi kũiita awau. Masivitalĩ aa ma kaunti ya Masakũ kwĩthĩwa mate na maovisaa maanu ma ũiiti. Na kya kũmakya mũno, sivitalĩ mũnene wa Masakũ Level 5 kwĩthĩwa ũte na lĩu wa awau katĩ wa maũndũ angĩ. And the major goal is our patients who happen to be your electorates. So number one, give us enough staff in the hospital. A letter kindly, correctly and addressed to Her Excellency the Governor. We have addressed the letter to the Chairman Public Service Board. We have addressed the letter to the County Secretary, the Head of Public Service. We have addressed the letter to our CEC, Doctor Yumbia. Give us enough staff. You interviewed people. Why haven't they ever been deployed? Secondly, we are in the issue of staff, still in the issue of short of staff. We're having UHC staff who have been on contract for more than 3 years. Those are clearly unfair labor practices. Let's desist from doing that. Secondly, provide us with adequate hospital supplies. Tumechoka. Tumefanya nini? Tumechoka. Tumechoka. Provide us with adequate hospital supplies. Those supplies are being used to treat your constituents. Number tatu, promote, redesignate and pay our arrears. Hiyo ni haki ya nani? Hiyo ni haki yetu. Number four, as workers in this country, we're entitled to a CBA. We want our CBA signed, registered in court, and implemented. We're having a problem with supplies in the hospital. Right now at level 5, we don't even have food for the patients. Our patients have been brought food daily. Imekuwa kiosk. We are wondering what is really happening. The other day we had issues with our support staff. They are not being paid appropriately. What is really happening in health? Kĩtumi kĩĩ ngwatanĩo ĩĩ ya manasi kauntinĩ ya Masakũ nĩyamanyĩthya kwĩ tene ene nthĩ ma kaunti ya Masakũ na ma kaunti ila ithengeanĩe na kaunti ĩĩ ala mokaa kũmantha ũiiti sivitalĩnĩ sya kaunti ĩĩ ya Masakũ kana maikethwa matonya kũkwata ũiiti masivitalĩnĩ ma kaunti ĩĩ kuma matukũ 24 ma mwei ũũ ethĩa mathĩna moo mayĩthwa me mathĩnĩkĩe nĩ silikalĩ ya kaunti ĩĩ. Today we've issued a 21-day strike notice. Be rest assured, we will close down all facilities in this county, from level 5 to level 2. Not only will we be closing down the health facilities, we have other people who have so many grievances against, pertaining to health, who will be supporting us. And I can assure you, health will come and ground down on 24th of July this month. Yet you are saying health is working. Health is not working in Machakos. It will only work when you look at health at the human resource aspect, especially health workers, which is one of the pillars, one of the major pillars of healthcare delivery in this country. Ngũripota ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Ngavana wa kaũnti ya Kitui, Ndakĩtalĩ Julius Malombe, nĩwamaĩkĩĩthĩsya ma county commissioner kana ma county administrators ma silikalĩ yake kũthũkũma mate kũvĩngĩĩswa nĩ mũndũ w'onthe nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo na kũmakwata mbau nĩ kana kũthũkũma wĩa woo kwĩ ene nthĩ. Malombe aweta kĩĩ kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya kũtanĩa myaka 100 ya kwambĩlĩlw'a kwa imanyĩsyo sya kĩũvundi kana TVET kaũndĩnĩ va nthĩ ya Kenya, kĩla kĩtwaĩwe mũsyĩnĩ kana kĩmanyĩsyonĩ kya kĩũvundi kya Mũlango kĩla kĩ Kitui kya Katĩ, vala Malombe wenda siasa ivetwe nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa ma county administrators ngalĩkonĩ ya Kitui, na ĩndĩ kĩĩ kyothotheewe nĩ mĩatĩanĩo ĩla ĩnatwaĩĩsw'e wodinĩ ĩsu nĩ ene nthĩ maileana na ward administrator ũla ũtũmĩtwe kũthũkũma ovisinĩ wa wodi ĩsu ya Mũlango. Onesmus Kyalo nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kaũntinĩ ya Kitui. Makofi mengi mazito tafadhali. Ngavana wa kaũnti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwamenda maovisa ma silikalĩ yake ma mũvĩa wa county administrators ala mananengiwe wĩa nĩ silikalĩ yake kũthũkũma ene nthĩ mate na wia wa kũvithũkĩwa. Ũũ ũyũka ĩtina wa ene nthĩ kuma wodinĩ ya Mũlango Kitui kya Katĩ wiki mbũthũ kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo maileana na ward administrator ũtũmĩtwe ovisinĩ wa Mũlango, vala manaweta kana ndaumĩte kĩsionĩ kĩu, vala Malombe waweta kana silikalĩ yake nĩkũkwata mbau maovisa asu ayenda kĩla waweta ta siasa ivetwe mũvĩanĩ ũsu. Administration officials who were recruited recently. We have a new sub-county administrator. We have a new deputy sub-county administrator, and we have a ward administrator, and we have the village administrators whom you saw here. Muko na furaha, mna those new administrators, watu wa Mlango ambao mko hapa? Hizo jobs were advertised, they applied, they were shortlisted, they went for interviews, and wakaibuka washindi. Kaeni kwa viti sawa sawa, bila kutishwa na yoyote, na mfanyie watu wetu kazi. Malombe aweta kĩĩ kavindanĩ kala watongoesya kyathĩ kya kũtanĩa myaka 100 ya imanyĩsyo sya kĩũvundi sya TVET syambĩĩswe vaa nthĩ ya Kenya, kĩla kyatwaĩwe kĩmanyĩsyonĩ kya kĩũvundi kya Mũlango Kitui kya Katĩ, vala waweta kana silikalĩ yake nĩkũthũkũma kwa vamwe na silikalĩ nene no kana kwaĩlya imanyĩsyo sya kĩũvundi vaa kauntinĩ ya Kitui. We in the county government, we work very closely with the national government. But I want to give you assurance, Bwana Principal, watakuja hapa ili wakiwa na hydrologists wapime ni wapi ambao tunaweza weka borehole in this compound ili tupatie hawa watoto wetu maji, kwa sababu maji ni muhimu sana katika matumizi ya shule kama hii. Nthĩnĩ wa kĩmanyĩsyo kĩĩ, mwalimũ mũnene nĩwaweta kana methĩĩtwe maikwata ũkũno mũnene wa mũo wa kĩw'ũ, sitima vamwe na wiio, syĩndũ ila waweta ta syĩthĩĩtwe syĩ ũkũno mũnene na kũtambaĩkya kĩsomo kya amanyĩw'a. Ngavana Malombe nĩwathana silikalĩ yake nĩkwĩnza kĩw'ũ nthĩnĩ wa sukulu ũũ vamwe na kũete syĩndũ sya vata sukulunĩ ũũ wĩvo, sitima na wifi, kwaĩlĩlya amanyĩw'a mawĩthyũlũlũko maseo ma kũsoma, vala ĩngĩ waweta kana kĩĩ nĩkĩkwĩthĩa kĩĩkwa imanyĩsyonĩ ila ingĩ sya kĩũvundi vaa kauntinĩ ya Kitui, o tondũ wathanie kũkwata mbau kĩsomo ĩvinda ya campaigns. Zile gari za carburetor, they have been literally phased out in this country of ours. Hizo engines ziletwe not only here, but isipelekwe all other vocational training centers where mambo ya motor vehicle and mechanic repairs are taught, because lazima we move with the times. Malombe nĩwendete namo amanyĩw'a na asyai kũkwata mbau kĩsomo kya maũndũ ma kĩũvundi, vala waweta kana nĩkyo kĩna ũnĩko mũnene kwa amũika aingĩ kũkwata mawĩa. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩ Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee nayo, silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩvanĩte kwaĩlya iwanda na malelũ mwakanĩ wa ilovia wa 2024, 2025, nzikayonĩ sya kũkĩlya ũkwati na myanya ya mawĩa kwĩ amũika kũkwatĩkana. Ngavana wa kaunti ya Mombasa nĩwaweta kana kwa kĩlungu kĩasa kaunti ya Mombasa nĩtiĩtwe ĩtina maũndũnĩ ma kĩũtũĩka, aiweta kana nĩmekũvikĩĩa kũambĩĩsya mawalany'o ma kwaĩlya masomo ma kĩũvundi kwĩ amũika nĩ kana kwĩthĩwa na ũtũĩka wa kũthũkũma makambuninĩ kĩvathũkany'o na kũseũvya syĩndũ ila ikũvikĩĩa kũete ũtandĩthya vaa nthĩ ya Kenya na atandĩthya kuma nthĩ sya nza kauntinĩ ĩsu ya Mombasa. Livoti yake Angelina Mose. Ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nũkũweta kana silikalĩ yake nĩkũvikĩĩa kwaĩlya vanene maũndũ ma ũtandĩthya na kũseũvw'a kwa malelũ na ala me isionĩ syĩ vakuvĩ na makambuni nĩ kana kwaĩlya ũkwati wa kaunti ĩĩ. The last budget, and that is the budget that just ended in June, the county government of Mombasa invested very heavily in bringing out the social aspect and bringing up the social capacity of our people. This particular budget, I want to confirm that we've placed quite a bit in infrastructure. So as much as you're seeing quite a number of roads being done, expect to see more that will be done. And we are going to prioritize these roads as well to areas that are industrial in nature. Ĩngĩ, Nassir nũkũweta kana nĩmakũvikĩĩa kũthũkũma me mũamba na makambuni o vamwe na ene ianda maũndũnĩ kĩvathũkany'o kwa kũĩkĩĩthya kana silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩyaumya namba nene ya athũkũmi ĩtina wa kumya maũvundĩsyo me mwanya kwĩ amũika. The other thing that the county government of Mombasa intends to do is work hand in hand to give you a workforce. And we hope and pray that that workforce will be to your expectations. We are finalizing by going through three independent labor market analysis that is going to tell us, without necessarily any influence, but going to give us a guidance as to what kind of training we need to give our young people. Nassir nũkũweta kana walany'o wake na ũla wambĩĩsye e mũyumbe wa Mvita wa Skills Mitaani nĩũvikĩĩa kwaĩla kwa kĩlungu kĩnene vala amũika ala maminĩte kĩlasi kya Form 4 makwĩthĩwa mayĩũngamĩwa maũvundĩsyo ma kĩũvundi nĩ kana kũkwata ũtũĩka wa kwĩana kũthũkũma makambuninĩ ala me vaa Mombasa, ũndũ ũla ũkũweta kana nũvikĩĩe kũtetheesya vanene mawĩa kũkwatĩkana na atandĩthya kuma kĩla kona ya vaa nthĩ ya Kenya, o vamwe na nzĩ sya nza kũthooa syĩndũ vaa kauntinĩ ya Mombasa. And that exciting program that I once shared when I was a member of parliament, popularly known as Skills Mitaani, where we took the young people, educated them in vocational training. We now want to do this in a very, very directed approach by going through the labor market analysis and now, based on that, give an advisory to the young people that this is where you most likely will be able to get a job if you study, and the county government of Mombasa takes over by ensuring that we pay and we educate you up to a certain level. This is going to be applicable to those who have just finished their Form 4 or those who finished their Form 4s in previous years. This is going to be applicable to those as well who had wished to be able to do their university degrees or diplomas or certificates, and we now want to make sure that they get what is popularly known as recognition of prior learning, so that you can be able to hire the people that need to be hired in your industries as well. Wooka kavindanĩ kala Nassir wavingũa ĩkomano kana mawonany'o ma Changamka Shopping Festival, vala ene ianda ma kũseũvya syĩndũ kĩvathũkany'o makomanĩte kũta malĩ yoo. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na ĩndĩ livoti ĩsu yake Angelina Musee kuma kũya kauntinĩ ya Mombasa yĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa kelĩ. Nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ, ndũkathi vaasa. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũnũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ũu. Ĩtende ya nzou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikote. Atikote. Nothing should come in the way of how you enjoy the game. So ukibet, bet responsibly. Bet na amount unaweza afford. If you need help, speak to a counselor today. Call 0800 724 835. Nĩna ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya kumana na thĩna mwingĩ wa maũndũ ma malelũ isionĩ sya kwa Ngii na Mũsinĩ kũya Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua. Yu ene nthĩ vamwe na maovisa ma ũseseei, MCA wa kĩsio kĩĩ na ene ithi sya mavia nĩmatwaisye syĩkalo sya kwaĩlya mathĩna aya ma syĩkalo, kana syĩkalo ila syatwaiwe sokonĩ mũnini wa Makutano na kĩeleelo kĩnene kĩ kũkwatĩanĩa kwa vakuvĩ na ene nthĩ ala matonya ĩthĩwa na mawĩthyũlũlũko ma kwaĩla vate kũvĩngĩĩswa nĩ ũthũkũmi wa ithi sya mavia. Nayo silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ĩyenda kwosa na vata mathĩna ma malelũ isionĩ ithi ila syĩthaa na ũthũkũmi wa kũthia mavia. Boni Mũtĩsya e nthĩnĩ wa syĩkalo isu. Ona mathĩna ala methĩtwe maikumbĩla ene nthĩ ma vaa, na mũno mũno thĩna wa malelũ, amwe nĩmendekethya silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ĩkwatĩane na ene ithi ala me isionĩ ithi na kũmakwata mbau nthĩnĩ wa kwaĩlya malelũ, kũmavetea mathĩna ta ma kĩtoo kana o mathĩna angĩ ma mĩtambũkĩle. MCA county ambao una represent is the first beneficiary. Kwa sababu gani? Si wanachukua pesa? County si inachukua pesa? Kwa hivyo unge provide caterpillars na hata zile lorries, muunganishe, mpewe vumbi na crushers ziwekwe, barabara iwe ndio the best in the area, kwa sababu ni area ambayo ina resource. Shida sana, mashimo. MCA wa kĩsio kĩĩ Raphael Nzau aelesya kana ve ũelu wa kwĩthĩwa na ngwatanĩo nzeo katĩ wa athũkũmi ma vaa na ene nthĩ, na ve ũelu ala mekũka kwambĩa maviasala moo makekala nthĩ na ene nthĩ kũvanga maũndũ kĩvathũkany'o, o ta ũu ĩleana na ũtũmĩi wa malelũ ala me katĩkatĩ wa ene nthĩ na methĩĩtwe maitũmĩwa nĩ maloli na kũmananga kana kũkĩlya kĩtoo na kũete kelele mwingĩ kwĩ ene nthĩ mĩsyĩnĩ. Gicheru alifanya kitu ile inafaa kufanywa na kila investor. Gicheru venye alikuja hapa, aliita hawa na wakakaa chini na wao na wakaelewana, sababu tunahitaji hawa ma investors. Sisi kama wenye hii eneo tunawahitaji, sababu tunataka waandikane, tunataka watutengenezee barabara, tunataka pia ushuru uingie kwa kaunti yetu iweze kufanyia watu kazi. Kwa ufupi, tunatangamana vizuri, lakini mbai wekũlanasya kĩndũ kĩmwe, makaendania ata elĩ matesene? Nĩw'o kana tiw'o? Hii barabara iko hapa, ukiangalia vizuri, ndio inapita kwa maboma za hawa watu, and it is the only road they depend on, na ndio kuna shule pale chini. Ningependa uweke tu amri, hii barabara isipite lori kutoka leo. Lori wako na barabara yao ile iko pale, yenye inapita kwa kichaka. We are not complaining, even though we are complaining sababu ya vumbi, lakini hii inapita katikati ya maboma za watu. Umeona hiyo vumbi inakufikia ukiwa pale hapa. Sasa ile boma iko pale karibu, huyo mtu hawezi lala. Hiyo ni homa. Amwe ma athũkũmi ma ithii ila syĩ vaa maweta kana ũthũkũmĩle woo wĩthĩĩtwe na thĩna, na mũno mũno ĩla meũseũvĩsya ene nthĩ malelũ, kwĩthĩwa malelũ maingĩ mananangĩtwe mũno nĩ mbua, na mavinda maingĩ methĩawa na thĩna mũnene. Na ve waĩlu silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ĩkalĩkya kw'oko nthĩnĩ na kũmakwata mbau wĩthĩe kana ene nthĩ mainaendeea na ũtambaĩka. Barabara vile inakaa sio vile ilikuwa inakaa last month ama wakati wa mvua. Tumejaribu kidogo kwenye tutaweza, na kama vile Madam Elizabeth amesema hapa, pale kwa barabara phase 1, pale kwa stage, kuja hadi kwenye mashimo zilikuwa, last week tulimwaga ka distance ka kitu kama 200 meters. Tulimwaga maroli mingi sana, almost 20. Ilikuwa kitu 15 hapo hivyo. Kutoka hapo, na hiyo barabara mahali tumetengeneza, hata huwezi sema kumetengenezwa, bado kuna mashimo. Tulifunika zile mashimo zinaweza haribu hizi magari dogo za kwenda hapa. Za maroli tukawacha hivi. Lakini pia MP na MCA ningewaomba, hata kama hamtapatikana, si lazima mpatikane, kazi yenu ni mingi. Tumeni watu kidogo kidogo, wanasikia malalamishi ya community, alafu wanaingia kwa crusher. Wanatusikiza, ndio tunaweza kusaidiana. Vile tunasaidia community. Kwetu, kwa crusher yetu tumeshika ile shule. Ukienda kwa ile compound ya shule, utapata yote, hauwezi pata mchanga. Tumemwaga nini? Tumemwaga mchele, tunaitanga chipping. Juzi walikuwa wanakoroga madarasa hapo. Nimewasaidia na dust. Ukitaka kuuliza head teacher, unaweza muuliza. Nilimpelekea dust. Kitu ingine, kuna mtu ametaja mambo ya employment ya vijana wenu. We have 21 workers kwa crusher yetu. Outsiders are six. Wengine wote ni watoto wenu. Mnataka nini ingine? Kaũntĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũvea mwana mũndũ ĩ Boni, tũisonga na mbee namo aĩmi kuma kaũntĩnĩ itatũ sya Ũkamba, na mũno ala matoeasya ũĩmi wa nzũũ nĩmakũlw'a matũmĩae mbeũ ila syĩkĩwe ũkunĩkĩli nĩ kana kũĩkĩĩthya kana ũĩmi wa nzũũ ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩwaendeea na kwĩkinyĩa. Ũu nĩ kwĩanana na ataalamu ma mũvĩa wa silikalĩ wa kwĩka ũkunĩkĩli wa mĩmea na indo, kana Kenya Agricultural and Livestock Research Organization, ala nthĩnĩ wa kĩkalo kĩ mwanya na aandĩki ma maũvoo kuma Masakũ maweta kana nĩmekũendeea na kũmanyĩsya aĩmi ĩũlũ wa ũĩmi ũũ. Dan Mwongela nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Masakũ. Kwĩanana na Josephine Sianda, ũla nĩ ovisa kuma mũvĩanĩ wa kwĩka ũkunĩkĩli wa maũndũ ma ũĩmi wa KALRO, nĩ kana aĩmi ma nzũũ vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmaĩlĩte ũtũmĩa mbeũ ila syĩkĩwe ũkunĩkĩli nĩ kenda kwongelanga ũsyao ũsu wa nzũũ na kwĩtha matonya kũendeea na ũkita na nzaa. Aĩmi aingĩ melatya mbeũ vaya sokonĩ, na malatya mbeũ sokonĩ methi mevanda, na mbeũ ĩsu yoo yĩthi mwaka mũima. Na moosa mbeũ ta ĩno yitũ ya mĩtũkĩ, nayo yĩthi ũkambĩĩa ũketha mala mengĩ, ta mala elĩ kwa mwaka. Naku ũla ũvandie mbeũ ĩla wendie ũthooa vaa sokonĩ, nake avandie o yĩmwe, na aketeelaa, ethĩa avandie Novemba, aketeelaa nginya August, now'o ũkambĩĩa ũketha mbeũ yake. O tweeka ũu, ũkethĩa nĩtwaseũvya food security, wĩthĩe vai kũũ Ũkamba twĩ na nzaa. Na ti Ũkamba wĩ w'oka, na kũla kũngĩ kwĩthĩaa twĩ kwĩ dry land, nĩwethĩaa nao matonya ũvanda mbeũ ĩno na ĩyĩka nesa. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Rael Karimi, ũla nĩ mũtaalamu wa maũndũ ma ũkunĩkĩli wa mbeũ, nake ndaweta kana kĩsese kĩĩ nĩkĩendee na ũtwaĩĩsya mawalany'o ma ũmanyĩsya aĩmi ĩũlũ wa kũvanda mbeũ isu syĩkĩwe ũkunĩkĩli, na makũlya matũmĩe ĩvuso yu nesa na kwĩyumĩlya kwa wingĩ. Another thing we are telling farmers is about the seed system. Our farmers, actually, they have been recycling their seed. And when you recycle, you are not able to produce the way we produce a certified seed. In that farm, you are planting another variety of a different pigeon pea, and then they cross-pollinate. When they cross-pollinate, the next season, you are not the same variety you planted last season, it will not be the same. True to color, it will change. So we are telling the farmers, when you harvest, this crop is very marketable. You are selling a lot high prices. Why don't you, when you sell, come back and buy certified seed so that the production will not go wrong, because it's affecting actually production a lot. Ĩkũlya aĩmi, kethĩwa ĩvatonyeka, ĩla kweethĩwa na field day ta ĩno tũkwenda kwĩthĩwa nayo Wamunyu Day-inĩ, aĩmi maĩle kũka kũsoma, makamanya ĩvindanĩ ĩla makwambĩĩa ũvanda, kĩla maĩle ũvanda, ũndũ maĩle ũvanda, nũndũ nĩtwĩthĩawa na spacing, specific spacing, nũndũ ĩla wamina ũvanda oou, ndũkone ta ũkwata mbeũ nini, ũkwata mazao ala tũkwenda, ala tũtarajia kwĩthĩa ũkwata kwa mbeũ ĩno. Lakini ĩla tũũka ũkosome, ũkethĩa wĩsĩ, waithi ũmĩvanda ũna, na wamĩvanda ũu, ĩkothĩa yĩtonya ũkũsyaĩa mazao mailyĩ ũna. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Mbee wa andũ 3,000 ala makĩĩte kuma nthĩ yoo ya Ethiopia na manekalaa kambinĩ ya Kakuma nĩmakwatie mawĩkalo ma ĩvinda ĩkuvĩ kĩsionĩ kya Ruiru, kaunti ya Kiambu, ĩtina wa ngusanĩsyo kumĩla kambinĩ ĩsu katĩ woo na ala maumĩte nthĩ ya Sudani ya Ĩtheo. Maũvoo aa nĩmaĩkĩĩthw'a nĩ Deputy County Commissioner wa Ruiru, na ũla nĩ Julius Too, ũla waweta kana nĩmaendee na kũkwatĩanĩa na mĩvĩa ĩngĩ ta Red Cross, UNHCR, katĩ wa ĩngĩ kũthĩnĩkĩa andũ aa ala namo meũteta kana vala mekwĩkala vai na mwanya. The situation of us now, like you see now, people, they are crammed down. There is no way they can sleeping. There is no food. There is no water. And people, they hunger. And some people, they were sick. Some of people now, they just fall down with the malaria here. The people who was injured, they are here. They're sleeping inside, outside here. There is no treatment they're getting here. People, we are here crowded. There is no, we cannot move. We have been living peacefully, even with Nuer and the other communities around. But due to what happened on day 20, during the celebration of World Refugee Day, we thought that it was just light thing. But those guys, they took it seriously. And then they launched attacks twice on day 24 during the night, and many people were injured. One person was killed, and during the morning, and we were ready to go to bury the dead, they came again and they attacked us badly. And many people were again injured, including myself. Historically, there is some conflict between us because we are Ethiopian, they are South Sudanese. But during the war between John Garang, when we fighting with North Sudan, all the refugees who came from South Sudan, they were based in our area. We are the one hosting them. After now, they are going back during peace talk. Most of them, they refuse to go back. They make themselves as Ethiopian by themselves. Even we didn't reject them. We have been now living with them together. But after some years, they start now behaving like dominating us because they are very many. They are more than us. They start now dominating. There is conflict yearly, monthly, all those conflicts are there. That now we are thinking there might be, there is connection with those things happening at home, maybe. Kulikuwa na vita kidogo. Sasa wamekimbia upande ya Ruiru kwa sababu hapa ni mahali familia zao wako hapa. Sasa wamekimbilia upande hii na tunataka kusaidia ili wanaweza kuwa warudi kwao. So tumeweka mkakati ya kuhakikisha wamerudi huko upande ya Kakuma. Yeah, watu 3,000 wako hapa and we have several stakeholders ambao wako hapa, Department of Refugee Services wako hapa, UNHCR, ili tuhakikishe tumesaidia hawa watu. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendo ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Tũkomane ĩngĩ mwendonĩ wa saa 3:30 ngũnengelelye maũvoo aa kwa ũliku. Ĩndĩ kwa oyu, tiwa nesa, nyie nĩtawa Masei wa Kĩtaka, na ũla wonengelelye maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda.